activity khuikāda khalei saikora Varivarāwui ningyāng hung ngasāranu. Where there is a will, there is a way. Where there is a will, there is a way. I hi ningchānga chieina hi ungshung khavai sāphalungra da ningli intention chi leiakha, chi ungshung khavai apong samphanga, apong rārāsai kaji. Mirin hi, ithumna ringda khalei mirin hi, ithumna high school li katam grammar chi hotchakna ringda khaleina. Past tense da ngavai. English li past tense jiakha hithāra ko da kapi. Present tense kachi ngavai. Present tense wui sentence na word na hithāra da. Future da ngavai. Past tense jiakha thuikahai. Thuikahai atam, thuikahai mirin. Present tense jiakha arui samphangda khalei, ringda khalei situation. Future jiakha akhama rāki kaji vang. Da kathum hi connection leilaga kharingna. Thuikahaiya mibingna sākahai, ringkahai, sākahai, sāchitheikahai, athumna mirin hi thāngaida kharing akha leilaga semkahai chiwui athei chi samphangda aja ringda khalei ithumna chi enjoy sāda khaleina. Aja da ringda khalei ithumna enjoy sāda khaleina. Chieina ithumna aja thuikahaiya mibingna hotnalaga kachikathā khamathā sāshok kahai chi aja ithumna enjoy sāda khalei thāda, aja ithumbing hina ringda khalei atam hili mina sākahai chi samphangda, zāda, mangda, ringphāda pamkapai maningmana. Akhama kajiwui vang aja hina ot sāki kajina. Akhama kaji hina ajawui vang, aja kaji hina akhamawui vang ot sāki kaji mirinna kajina. Mi kachungkhana aim makhalei thāda kharingla leiya. Aja ithumna tekmateina samphangda khalei hi kachiwui eina kharā khala kajila thuklāk eina study makasā. Laga aja ina zāda mangda khalei hi ishāvā ngarāna sāsanglaga, china sālaga, zāda khalei mangda khalei hi, hina thāki kajina kaji thāda phaninglaga, akhama khi rāra khala, akhamawui i khi sāra khala, akhamawui mirin kathāda rāra khala kaji machuk machuklākla, arui zāda khalei hina mangda khalei hina hithāda ringvāshungki kajida, da phaninglaga pamda khalei kachungkha lei jina. Chieina okathui hi kasai kha khayang chitharanli, aja tekmateilāk eina leida khalei okathui hi rida okthui kahaiya mibing china computer kaji hi kathāda sāshoksi khala da athumna mirin peida hila, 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 hila da apply sāyanglaga, chieina sāshok kahai chi aja ithumna enjoy sāda khaleina. Ara network da phone singda khalei hi, hina matakhakmei thui kajina. Ara America li sāda khalei chi arui hili thāda khararchan sāngarokda khalei. Okathuili Varena tekmateina semkahai leiya chieina ithum kathāda sālaga chi phāshoklaga mirin ringphāsi khala kaji sakchangda hotnakahai mi khaleina. Aja okathui hithāda leilala, akhama hi tekmateikha da leingasakra da hotna, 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 hotnalaga aja tekhamatei mirin hi ithum samphangda khaleina. Kapai maningda athum hi, i hi akha phāshok phalungra kaji strong determination leilaga, will leilaga, ningkachāng akha chi, ungshung khavai kaji kaphaning akha leilaga, hotna hotna chieina kapai maningna, hotna hotna chieina akha sāshokda kha, chiwui eina aja okathuili ithum katonga ringkaphā enjoy sāda khaleina mirin hi. Chieina, china kachitheiva, aja temtheilāk eina ringda khalei mirin hi, aja hithāda kashok maningmana. Thuikahaiya mibingna, okathuili ila kathem akha sākhuilaga, ila hotna hotnalaga, okathui rāki kaji, chivang akha sāshokmira da hotnalaga chieina sākashokna kajina. Hi mikumowui mirinli hi khaleina. Ithumna Israelwui mirin ranu, aja shokda khalei mirin ranu, nawui mirin ranu, iwui mirin ranu, katonga hi, hi khaleina. Chieina thangmeilāk kahai mibingna machukkhuilaga, aja ina ringda khalei hi, kakhalatda khaleiya mi akha sālaga, akhama rākida khalei thot chivang ila kasā sāra da, ning phaning chi kamarar leilaga kasā hi darkar sāi kajina. Ithumna rimeithuida ngalei kasemli chungchu yangla, Israel kaho yur country ngalei hi pailāk eina rākashok maningmana. Abrahamna Ur kaho ngalei chili shimsailāk eina ringda khaleili Varena, na naramwui eina shokhaolu. Nawui khongnai shimkhur relative khalei katonga chi chihohaolu, laga shoklu, ina chitheikahai ram akha chi naoda Israelwui vang sākhavai nana phākhuira da kahāngda. Abrahamna Varena kahāng chi nganāda aramwui eina shoka. Kha kali kathāda vāra khala chi i matheimana. A matheimada. Thālala, kachihān akha naoda khamathā akha samphangra da kachihānwui vang akha khaleiwui vang eina, ana chi samphang khavaiwui mirin ringkasā chi kapai maningmana. Chamreila samphanga, Egyptlila vāya, laga naolāk eina Israelnaobing chi Egyptli mayāsanglaga, chili, chiwui alungli Egyptnaobingna Israelnaobingli tandi mida rekkhareklaga chot ngasakda khalei chila kapai maningmana jina. Kapai maningmana Israelnaobingna. Kha chotmamānlaga Israelnao hi ngalei akha, yur akha semkhavai tarākha mayāsanghaoda. Kachot kachāng kakhang chiwui alungli, Varena Israel yur kahak akha sāra kho kajiwui otsak chi chili samphang ngasaka. Chieina Israelnaobing Egyptwui eina shoklaga ara naram Canaan kaho, Varena ngashimmi kahai, Abrahamna phākhui kahai ram chili vākhavai hotkhanā chi kapai maningmana. Mosesli na vālu, Egyptwui eina Israelnaobing hi nana shokngasakra da sāi tharanli Moses mamayāmada. I khipā da. Chi aja ithum mi kachungkhana mathā ot akha sālu jila, ai, iya maramana, iya masātheimana, kaji thāda Mosesla chithāda. I hi khipā da, ina kahāng chi athumna manganāmara da sāda. Kha Varena Mosesli, vālu, ina ngasomira da sālaga, khavā chitharanli Moses hi pailāk eina Egyptwui awungali hānglaga kashok maningmada. Varena hānghaida Mosesna Egyptwui awungali, ithum hunnakha zatvālaga khokharum vākhuikara, ithumli chihomilu da kahāng chi, thangkha akha shihāng Israelwui, Egyptwui awunga chi mamayāmana. Kakhane hāng mamayāmana. Kakathuma hāng, ning chi maram mamān haowa. Egypt awungawui ning chi mas chihop alung marar kaji maram mamān haowa. Mosesnala ningshitā kahai maleimana. Hānglui, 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 hānglui chieina naolāk eina Egyptwui awungali, na machihoakha nawui ramwui, miyurwui, mayarnao katonga, pharākhare katonga thira da sālaga, chi sā chieina machihongailākla kachihoda. Mosesna ithum tāsi chiya ningla shitā haora. Khani shāra, kathum shāra, ya ningkhānna ve. Chotna haira hi mamiki jida da thāhao kajila. Kha Mosesla, Varena ngashit kahai Canaan chi vāzangkhavai ithumli ngashitmihaida lei. Abrahamna chitheihaida lei. Chili vāzangki kajina da sāsālaga ningshi katā maleilākla sāsā chieina tharā shikha kashung eina chili chothaga Israelnaobing shoklu kajida. Kapaiwui hotkhanā maningmana. Narhaida khalei chiwui eina shokkhavai kasā chila kapai maningmana. Kha chotlala chot, saklala sak, sākhui phalungra, hiwui eina shok phalungra da, chiwui strong determination, will khaleiwui vang eina sāsālaga shokkhangasakda. Ara Israelnaobingna lamhāngli kazatwui kachot. Laga yangkashi kachungkhali rai sāmamanlaga mai kashila samphang, thālala khayui samphangda, ningshitā kahai khala maleila Canaan kaho chi vāshung phalunga kajina. Hi Varena ngashitmi kahaina. Hi mavākashung masāpaimana. Chotlala chot, thilala thi. Strong determination leilaga kasā eina Canaanli vākazangda. Hi Varena okathuili, okthuida khalei mikumobingli, mirin kaji hi thākho, kharing akhali chaolaga, ningshitā kahai maleilākla sāakha, chi vāshungkhavai means va akha samphang phalunga kaji hi theikhuikhavai Israelnaobingli Varena chi chitheimi kahaina kajina. Chieina, aja kaho ringda khalei mirin hi akhamawui vang ngarānsangki kajina da phaninglaga, ithumna, mi avavana hiwui vang ithum ringki kaji leida, mirinli ot sāki kaji leida, aja hina matanghaimana, akhama chi leifa, akhama vang aja ina ringda khalei hi, ina sāda khalei hi eina kachikathā kashong sākhavai i ot sāra leida kaji hi phaningkhuikhavai sāki kajina, kajina. Ara, akhama kaho chi leilaga ot kasā eina ithum chithāra kaji hi. Chieina Solomonna hi theikhuiranu da kateona creature akhawui tui hāngmihaida leida athang Proverb li pākahai chi. Proverb wui kahāng chi, Solomonna kahāng chi, he chāngshe jida. Ngachang mao kakā mibing. Akhamawui vang khi shokra khala chi sākhuira da ning makhaleiya mibing. Ngachang makakā mibing. Nathum teolāk kahai, ina semkahaiya teolāk kahai creature, sāling chiwui acham chi yangkhuilu, jida. Sāling chiwui acham chi yangkhuilu. Sāling chi teomeithuiki creature akhana, kha thālala athum hi akhamawui vang da ngarān kasangna da. Akhamawui vang da ngarān kasangna da. Athumna season da dry season atamli akhama zingrot rālaga, chur kachāng rālaga, mashokapai, mavākapai, kashak kazā mavā, maphākhuikapai atam chili ithum phalāna ngalei khuli phasāng kahai chi zālaga ringra kajiwui ning chi sālingnao chinala khaleida la. Sālingnao china leilakha athumna kanrai kachāngli katong kaji kashak kazā chi phasāng hailaga, chur kachāng rang rāhaira chieina athumwui athipli akhurli kayāng mashokpaithuda chili zālaga manglaga kharingda la. Chieina he mikumo, zatlingnaowui otsak chi yangkhuilu. Chiwui eina thangmeilu. Thangmeilu kajina. Chi maphaninglākla aja zāda khalei hina phāhaira. Ishi shimla leihaira. Kashan kachonla mavāla leidalei. Zākhavai mangkhavaila leidalei. Aja hithāda ina ringda khalei hili tanghaoki kaji thāda phaninglaga, akhama khi rāra khala, akhamawui vang ithum khi sāsangsi khala da machukmajālākla kharingbing chi ngachang makakābingna da hāngda chāngshi kaji chi chili kahona. Aja ringphāda lei, khi masāla zāda khalei da, pi khuira, shingut khuira, chida khaleibing chi akhama chāmrei rāra kajida. Chāmrei rāra kajina. Chieina zatlingwui example eina Solomonna mikumoli tamkhui khavai example mathālāk eina mihaida lei. Ishi hi aja ithum mamalai khavai sāsa. Chieina khamataiyava, apong katongli chi khaleina kha khamataiya, ina aja katamnaobingli hāngngai. Iwui, ina hili school li kapam eina naoshinao kachungkhawui condition i thei. Avāvawui kachamna, pheisā makhaleina, makathemna, mangkhamuna. Avāva makhaleina, thihaida. Avāva tammamanlaga accident shoklaga kasā kachungkha lei. Hikathā problem kachungkha leiya. Tuition fee la mathāda mamirarmana da school na takta khalei eina avāvabingli hāngkhaung eina, ya, inaoli ning mateongasaklu, ning mateongasaklu jida. Ithumna hānga, ning mateongasak khavai, nathum school kākha tuition fee lei kaji chi kathei kho. Tuition fee chieina ojābingwui tolop khami kho. School run kasā kho. Chieina ning mateongasaklu, mateongasaklu da hāngda leiakha, ning mateo khavai nathumna duty sāran chi sālu da kahāngna. Chieina school li pammamanlaga ithum shongwui mirin phaninglaga, okakhanangla kachungkha rāshungda. Katamnaobingla ning mahakrarmana. Ning teowa. Ya, fee mamimada, milu milu da sāda khalei kaji ning teolaga, ithumwui mirin hi kaji kachungkha leida. Katamnaobingna, aja hithā sālala, i khanglaga, akhama mi akha thuingasakpa sāra. Akhama kaho kharā chitharanli, yaruiwui sheba sāthei khavai, ngalei kasemli pārkhui khavai, i sāra kaji, ning kahak chi maleira jila. Chieina katamnaobingli hāngngaiva, ning mahakla ning kateo chi maleingasakmana. Chiwui vang aja ina iwui mirinwui testimony kashak hāngke. Iwui mirin kathāda rākhala kaji kashak hāngke. Chi ina iwui school library book lila ina kapikahai mirin shongza kaji akha kapikahai leida leida. Naoshinao kaikhava pāda leira. Kachungkhava hi khikhala chang da sālaga mapāla leida leira. Iwui mirin shongza da. I hi nathum thāda, avāvana nganao, leishilāk eina nganao kakā, lumlāk eina nganao kakā mi maningmada. I hi ishāvā kaji chi kathākhala chi i matheimana. Kapharāhailaga thikahaira. Ishāvā kaho matheimana. Ishāvāva ili nganuida leilaga, ili phungzatda khalei kaji kateokhava phaningunga. Da avāva makhalei, avāvana lumlāk eina nganao kakā mirin maningmada. Nathum kachungkhava avāvana lumlāk eina nganao kālaga ringda lei. Kha iwui mirinna chithāda. Thālala, lairik hi tammamanlaga, lairik hi tammamanlaga, matamra da leisai nganuilaga, kha tammaman chieina tamphalungra kaji ning akha rāda. Chieina high school, class 10 thālaga, class 10 thālaga matric pass sākha, i kathāda tamvāshikhala kaji hi saklāk eina chungchu haoda. Maramva matric pass sākha i tamphalungra kaji tamkhangaiwui ning chi ili malāk eina rāda. Ina Imphalli tamda khalei hila kum akhali ina shan kachak zatlaga lupā 300 zangda. Lupā 300 eina high school mirin kakupda. Chithāda tamlaga matric thāhaora jida iwui ningli shimkhurwui lan makhalei phaninglaga, matric pass sālaga matamvārarmara chang da phaninglaga, i hi kathāda tamkhuishikhala chang, lairik tamkhangai kajiwui ning hi malāk eina rāshung haoda. Chieina pheisā makhalei china college vāki kaji chi upai makhalei chi phaninghao. Thālala kachikathā maong eina i hi lairik tamvāpairakhala da thuklāk eina chungchulaga matric thākahai chitharanli ina chithāda apong phāda leilaga, chi Rose avāna Jorhatli tamsāda, "O, nala matric pass sākha Jorhatli rātamlu," jida. Chiliva shimkhur pheisā kachungkha mazangmana. CPCNI wui scholarship la lei, Manipur government wui scholarship la lei. Chieina pheisā tarākha mazangmara. Chieina i chi ringkaphā hāngkhavai maningmana. Lairik tampai khavai apong akha samphang haira kaji hi phaningkhuilaga i ringphāda. Ina chili vākatam eina i Christian field li ot sāra kajiwui ning akhala maleimana. Kha iwui ningna lairik tampai haira kajiwui mirin samkaphang chimang ringkaphāna. Chieina Jorhatli chi vātamda. Jorhatli tamlaga chieina khong chitharanli i hi ara khi ot sārakhala kajila mathei chi. BTS kum mati tamkhuilaga khongli khi ot sārakhala kaji mathei chi. Kha ili khangarān hi akhala, akhala mathang mathang khuirāmihao. Androli Mission School da leisāda chili ojā sālu, headmaster sālu da rāhāngrāsāda khikhala da matheilākla vāda. Chili Meiteinao ojāla kachungkha lei. Ina Meitei tui khamatui chitharanli, "Nawui Meitei tuiva atang atang eina hortāda," da hāngda. Le, wa hailei te maleithuda jang, atang atang eina hortāi da. Chili sālaga zingkum akha thāshikhala chitharanli, tolop chi 120, 175 mira jihaoda. Na, miva ot sākha tolop mataisang jida, teosangra kaji i masāmara da thākahai. Thāhailaga ara kathāshikhala kaji, mamachuk sālākla shortage na ili pastor sālu jida. Kathāda sāmarao da tamla. Khikhala experience makhalei. Chili shortage na pastor sālu da rāhaoda. Ila e kaji. Kathāda sārakhala kaji makathei. E da vāsā jiakha, kachāng tharāmang pastor la kasā shortage li. Kachāng tharāmang pastor sālaga, chili STNB na youth promoter sāphalungra, na STNB na fund kateokha khangachonda da rāhānghao. Chieina rāhānghaoda, ara shortage nala machihaongaimana, council li vālaga vāngaphatra da. Church wui deacon khani i da kathum khavātala. Vāhāng chieina mamayāthao chieina shortage nala machihaolākla, machihaongailāklala kachāng tharāmang sālaga shokhaidala. Ina khiwuivang eina shortage li ili khikha experience khaleila mi maning, tamthatharlaga shokthathar, naoshinaola naoshinao, ngalāla makhuirang, shanaowui ponglila shoikapai rāra da chi. Ngalāla makhuirang, kathākhala da kaphaning chitharanli, i hi class 3, 4 li shortage li tamsāda. Chiwui atamli khikhala da matheila, o, baptize sāra chi, nathumla zanglu jihaoda. Khikhala da matheila baptize sākahai. China iwui Vareshiwui mirin haophok khavaina da. Chieina chi phaninglaga, naoda ina phaninglaga, iwui Vareshiwui mirin haophok khavai angayung hi shortage li da. Chiwuivang eina shortage na machukmajasālākla, kala ina inala mamachuksālākla chi, chili khavāla te da phaningkhui. Phaningkhui. LTS vākatam chi, lairik tamngaina da mission li ot sāra kachila maningmana kho. Thāda rākashokna. Thāda rākashokna. Chiwui thili, C promoter sālaga, lairik tamngaina BA thākhuiphalungra da, C promoter sālaga lairik singlaga, touring vālaga, shongfali hunlaga ngasāmkha lairik pā. Chithāda kazat da. Chieina DM College li admission sālaga, college makārlākla, chithāda C promoter sāmamānlaga, shongfa touring kazatli lairik pāmamānlaga, BA hi thākakhui da. BA thākhui. DM College la ina tarākha chipat da. Regular sākhavaiwui registrar va vāsāhai admission la. Laga C promoter sālaga touring sāzatlaga ungthā pass la sālui da. Chithāda zatmamānlaga ara SDNBA li C promoter la sāda leida leilaga ara i hi ara executive secretary la ungsāngasak, principal la sāngasak, secretary la ungsāngasaklaga ara naolāk eina i hi America li lairik vātamphalungra kaji phaninghaoda. Lairik tamkhangai kaho chi iva tātham ninga khalei dala. High school li matric thāki kaji atamlila i hi bharali pamlaga, athang ina lupā 300 tai kaji pamlaga, zatham hila, mathing tarākha, mathing khavai jida ngathor shong hāngkahai kahāng chi ngazin shong vangla hāngda. Chieina ngazin shong chi shiki khamiwui mathing arom iriri yorda. Chi hapta akha shichinjinda. Ngathor shong hāngkahai chi ngazin shong mai katem sākhuilaga lumkhuilaga kasā. Zatham hāngmamānlaga lairikla kapā. Da lairik tamkhangai hi iwui mirinli leishonhaida, i America li vātamphalungra kaji hi phaninghaoda. BD vā, BD kuplaga secretary ungsāna. Laga America li tamngai kaji hi ningla shunghaoda, kathāshikla da chukam chi tharanli 89, 1987 li Calcutta li discipleship training da akha America wui mina sponsor sālaga chili vātamda. Chili vākatambingli ina khararchan sāda, i chithāda lairik vātamngaiya, apom phāmilu da khararchan sā. Zingkum akha thāla khikha mangahānkāla thāhao. Chieina 87 li haokaphok eina sāsāmamānlaga khavā eina 1993 li vākatamda. Zingkum kasang haira, thālala tamngai phalunga, tamphalungra da upai means kaphāna. Mi kachungkhali contact sāi. Ili means phāmilu, o chithāmilu kachungkha sāi. Kha naolāk eina Varena ngahānkā khamira. Tampai khavai. Ojā Peter da theidala, Siliguri li ojā kasā chi zang. Ali khararchan kasā chi tharanli phai. Ina tamkasā college chili ina letter kapimige, dean va chili da sālaga ana team kapida. College li, foreign li vākhavai TOEFL da thāsāda. Test of English as Foreign Language da. Chila khani shi thai, Guwahati li akha shi, Calcutta li akha shi, kha pass masāra jila. Athumwui mark chiya 60% jida, iva 50 kateokha manglāng jila. Makathemmida i hiya. Kateokha manglāng jida masāpaithuda, nala akhali ngahān masāpaithuda, Peter li vāngahān chitharanli, okay, ina iwui college tamkasā, ITS, International Theological Seminary da. Chiwui dean pali khararchan sāki da ana khararchan sāmilaga, naolāk ana TOEFL darkar masāmana da hāngvāda ana. Maramva ithumwui mi hiva haokaphok eina ithumwui language li maningla English li tamkakāna. Chieina TOEFL masāmana, waive sāmihaolu da kahāng chitharanli, The TOEFL requirement chi masāla thāda vāngasakte. Vāpaira da hānghaira. Ara Moseswui khararchan thāda rāhaora te. Calcutta li visa wui vang da jila. Hili iramliya Executive Council li i America kāhaora, rālu jihaira da ringphālāk eina hānglaga Council nala, Association nala, vālu, vālu da sālaga, kaikhana lupā 10 la mi, iwui record li aruila kapisā de. 10 la mi, 50 la mi, church kachivana milaga 10,000 lāngda samphangde. No, 10,000 lāngda samphang. Chithāda sālaga, vāhaora da Calcutta li visa vākatan chili kathā kayākha chotmarao. Iwui passport lei, chieina visa chi apply vāsāhaira. Interview wui vang akhama rālu jida vāhaira. Shepshi sākashi shina akha leisāde, consulate. Awui eina North East wui mi kachungkha visa masamphangthuda hāngkhunga chungkha leisā jida. Ina vākasā chitharanli, interview vākasā chitharanli katongana kahāng chi ngahānkāserde. I vālaga chili mapamhaimara, iramli otram ungthura, athumva America na khangachee vālaga chili shim apāna hailaga ramli maungla, ichāwui ringphākhavai sākhuihaora kaji hi ning khangasā leihaoda, chikathāla tarākha ngahān jida. Chieina ina tong sālaga aksi apply vāsāhaira. Akhama vālu, result chi vākhuilu jihaira. Da vā jiya, iwui passport chili, cover chili rejected da seal eina namhailaga ili mikashokdala. As, iram shongna America kāra da bye bye da hānglaga thuihaira. Pheisāla sangmihaira. Masāpaimana da hāngungki kaji kayākha kayākhala da i hi saklāk eina chumchude. Thālala hotnara da kakhanela hotna jida. Chili lupā 700 fee milaga hotnade. Fee milaga hotna chieina akhama rākhuilu result chi jihaisāde. Chieina, da ngarai ngarailaga akhama vā jiya passport chili, akor chili rejected da nammihaira. Passport chi kateonao da hili khani nammihaira de. Ana, as kathā kachāng shikla da chumchulaga, thāla sāphara da kakathuma chi apply sā jila. Kakathuma chi apply kasā chitharanli, ina arai shongla fake eina kapi, fake da khalei sāde chiwui atamli, lairik kapilaga khikha arai chili kachiho. Chieina kapilaga, nathumna calling letter la mihairalaga, visa tan jiya masā mamayālākmana, chieina nathumwui eina kapiunglu da sālaga athumwui eina kapilaga chihorāsā jila. O, ithumwui college na ali mayākahaina, tamlu chi mayākahaina, scholarship la katong mayākahaina chi kapiung jila. Thālala kakathuma chi mamayāthuda ina thālala sāphara da chi kapilaga khamatiya chi apply kasātla. Ning machotmarao. Hili ishi shanaola, bye bye, America vāphara da hānglaga thuihaira. Council lila bye bye da hānglaga vāhaira. Chili lāngda church katongna, o, ishi saole khare sāda America vāki kajina da lupāla 10 khami lei, 50 khamila lei, 1000 khamila lei, iwui record akha chi puida kapisanghaida lei. Hithālaga hanungki kajila kaji hi iwui ning tarākha sāsāhaode. Thālala sāphara da khamatiya chi apply sā jila. Khamatiya chi apply sālaga ara ila kateokha nimang haida, ai, kali kada hi pai hili masāpai phalungkha hanunghaora jida Calcutta to Imphal wui air ticket chi kakahaidala. Masāpai phalungmana jiakha, katotlāk eina masākhuipaimara jiakha, chi kakhailaga khangarāndala. Chieina ina Calcutta House li kapam chitharanli, thang thanglila kachungkha church. Lupā thing mati phangāva tinghaina da chi. Chieina chithāda, chālaga ngaraida leilaga, North East wui mi rā, ina kathākhala nathum jiakha, as, akha shi reject sāhaiakha sāga wo, kaji, kaikhana hāng. Kaikhanava, ai, akha shi reject sāhailala hotnakha sangphangla leida, da. Chila hāng jidala. Chieina ara Calcutta wui dukan akhali Tangkhulnao akha dukan sāpamda, government employee na. Chieina anala ili rara khararchan sālaga, sāi tharini, i chili sangna pamhaida, as na hili sangna pamhaira, expenditure la chungna haora, iwui shimli pam jida. Ili hokhuilaga awui shimli pam jidala. Chieina khamatia thālaga khangarai chitharanli ana mangshong hāngda. Awui mangshongli, ili mi akhana pistol eina kaplaga i hi apāngli sāzatlaga ashee tākahaila. Chieina chipa china kapthatlu haora da khavā chitharanli, kachon kacher kasing mi akhana makappaimana, rākhamlaga iwui khamā chi mathālāk eina kachon kacher eina raomi da hāngrāsāda, chieina ana, nawui hi sāpaira da hāngrāsai. Chieina ngarailaga ara chungna apply sāhaida chili mavāngasakluimana. Phone eina ngahānkhangasakna. Chieina phone eina kathākhala iwui visa apply sākahai chi da hāngya. Akhama pung matili visa fee eina ngasoda rārāsālu jikahaidala. Chi thili khangalong chi kayākha chida kamra. Chi lan kada. Chieina ina chi apply sāmamanla air company akhali khararchan sāhairasā jida, i chithāda America vākhavā sāda lei kho. Chi mayākha nashiwui eina, nashilila air ticket kāki kaji kho da hānghairasā jida. Chieina chi leilaga, ya, haira chieina shilnga nangda vālaga, hiwui eina direct Los Angeles vāshungkhavai air ticket kakmihaolu kajila. Ashina, as nawui hi ngalānghaida, direct pava masamphangthura. Kha hiwui eina Singapore li akha shi ngasamra, chiwui eina Bangkok li akha shi ngasamra, chithāda ngasamlaga vāki kajina da sālaga. Chiwui ticket chi phungkhuilaga vādala. Da ina Moses ini ngaraichai kaji chila. Mosesna Egypt wui eina Israelnaobingli chiholu kaji hiya tharāshinda kha America kākhavai visa kapo chi mibingna akhashimang eina khavānda, iya matishinda. Da chi ina nathumli hāngngaiga. Mirinli iya kasā khuiphalungra da strong determination leilaga, will leilaga, hotnakha means samphanga, upai samphanga. Kaji hi Varena ithumli ningshimihaida lei. Where there is a will, there is a way. Hotta hotnakha apong chi, ungshungkhavai apong chi samphanga, kajina chi. Chiwuivang naoshinaobing, nathum aja nashāva nashāvā maleimana kaji wuk khanangkhavai maleimana kho. Ila wuk makhanangmana. Fee mikhavai atam chāda mamirāthuda khayāka jikhavaila maleimana. I tammamanlaga ishāva thihaowa, chiwuivang kathāshikla kaji wuk khanangkhavai maleimana. Kha nathumwui ningli, i aja tamda khalei hi akhama mi akha ngasākhavai, iwui mirinna ringphāmeida semkhuikhavai, i kaho hi eina yurlila sheba sākhavai, yaruilila sheba sākhavai, khalila ramlila ringphā ngasākhavai, sheba sākhavai, i sālākra kaji kaphaning leida hotnakha chi samphangkhavai mashoilākla upai ya samphanga. Upai samphanga. Chieina ning mateolāklu. Kha, chikathā vision leilaga, i akhama vang kaji vision leilaga, hotna kaji hi, chi samphangkhavai hotna kaji kapai maningmana kho. Kapai maningmana. Mi kachungkhana chithā strong determination khalei thālaga, hotna, hotnalaga, Ya masāpaiki jida, thākahai kachungkha leida. Vātā zangki chili kateokha step akha vāda leili, masāpaiki jida, ning suitālaga thāchaokahai leida. Chi masāla. Masamphangranglaga tangda intention chi leilaga, will chi leilaga, hotnakha, Varena ngachonmina. Mikumona kasā hili Varewui khangachonna kaji chieina ithum theikhuisa, nashanaobing, lairik tamda khaleibing. Nathum ning mateolu, nathumwui will chi phaninglaga Varena rāngachonmira. Iramwui church kasā hi yangla. Iram hili samkaphang hi, TTI na shimla khula thāda sāsālaga pamda. Ina kasong eina kasangna iramnaobingna hāngda, church sāsa jida. Phai, sāsa. Ichāwui shim chi haisālu, TTI na kasā chi thāda pamsālu, church sāsa. Lupā kayākha leikhala jiakha, bank li vākayang chitharan 14,000 lupā leisāda. Phai, Varena ngachonmira da. Church building kasāwui motto hi, "God will supply," jida. Varena phākhuimira, kaji eina sāda hi. Varena mashatlala phākhuimira da. Chiwui shitkasang eina ithum ot kasāda. Varena mathang mathang khuirāmida, hi sākakup chitharan 33 lakhs chi labour wui aman mazangrang kho. Iram hi thangkhali mi tharā rāshoklaga, mistri bingna ngasoklaga ot kasāna. Chieina ina kahāng, "Hey, aja church sāda khalei hili nawui sarukla zanglu. Naoda kupkahai chitharan, hili meeting kakā chitharan, yo, hi fuda khalei hi iwui saruk maleimana, mazangmada," da ning chi maringkaphā rāra kho kaji sālaga katongana rālaga sālaga 33 lakhs lāngda zanglaga hi sākhuida. "God will supply" kajili shitsang chaowa. Varena mashatlakla phākhuimira, ngaranmira. 14,000 na hi sākhuipaila. Varena ngaranmida, tarākha mayā sānglaga hi ot sākhangasakda. China mirin hi. Aja ithumna Vareshi sāda khalei mirin hila china. Nana ina ithumna Vareshi sāda khalei hi, aja Sunday school activity sāda Sunday school tamlaga, Bible chi pāthaira, memory verse pāthaira, kajiwui vang maningmana. Deacon sāhaira, i deacon term khani sāhaira, kathum sāhaira, chiwui vang maningmana. I pastor kasā samphanghaira, chiwui vang maningmana. Society wui kathānna sāda lei, chiwui vang maningmana. Kha ithumna sāda khalei hiya, akhamawui vang aim leilaga sāna. Athang Paulna mahāng. I ara mirin vākatang stage li rāshunghaira kho. Ina kaphā rai khangaru chi kupsanghaira, jida. Kaphā rai khangaru chi kupsanghaira. Ara ina ngaraida khalei hi, ina chālakhawui eina aim sālaga, chiva singkhui khavai, chiva samphang khavai da aim sālaga khalei chi, ara iya samphangra. Kharingawui, khamashungwui kuihon chi i vākhuihaora jida, mirin vākatang atamli. Khiwuivang, ana haokaphokli, Vareshi sākaphokli, pao khamathā hāshoklaga, pao khamathā hi imang eina samphanglaga matanghaimara. Okathui katongli Varewui huikhamiwui pao hi shāngasakra. Chithākha i naoda khanaowa mirinli Varena ili khamashunga kuihon chi mira. Kaji, chili aim sālaga sāda. Chieina, chiva samphang khavai kasā hi Vareshi hi kachot, makachot maningmada. Iramwui, ishāmei kashok, Shima Hongna hāngda, Vareshi sāda thāda lei. Vareshi kasā hiya chotnava, ngathor shong jiakha, ngathuilaga seihā sālu ji. Phasāki jiakha seihā sālu ji. Piuri jiakha seihā sālu ji. Chotnava Vareshi kasā hiya jida. Changkhat vashi kasā hiya cross kaphungda. Kachot kachāng kaphungda. Chi phungmamānlaga strong determination leilaga, ina aja sāda khalei, ajawui mingchat vang maningmana, ajawui iwui ringkaphā samphang khavai vang, samphangda khalei hi vang maning. Kha akhama, ina khamashunga ot sālaga kachot kachāng samkaphang vangna, akhama i khamashung khangarongwui kuihon chi samphangra kaji aim eina kasāna da hāngda. Chieina ithumna aja Vareshi mirin hila ithumna ringda khalei hi akhamawui aim chi leilaga, kachi leilaga, ning chi ngatak eina khanganing chitharanli kachot kachāng rālala khikha ning shuitākhavai maningmana. Zat kathai zākhavai makhalei chitharanlila shuitākhavai maningmana. Missionary bing, evangelist bing, athumwui mirin nathum pāyangla, kayākha athumna chotda ot sākhala. Chivangna ithum aja ringphāda khalei dala. Chivangna athumnala hāngshapdala, ina khamashung rai chi rai ngarāhaira, ara ina aim sāda khalei khamashunga kuihon chi samphangra. Vareli ngasoda ringra, khamashunga kuihon chi samphangra kaji chi, chivang ot sālu kajina. Chieina aja ithum Vareshi kasā hila machotla thāda ringphālaga kharing china maningmana. Chotra, kha aim akha ara chili vāsamphang khavaiwui, akhamawui kaji phaningla chotra. Tharanli mashoilākla means akha samphang sāra. Ithumna chi vāshung khavaiwui ot kasā chili upai samphangra kajina. Chieina ning mashoitāla Vareshi sāsa, mirin ringda khalei hila, aja ringda khalei hina katang maningmana kho, akhamawui da leihaoda, akhamawui kaphā, mathākhami, phākhami mirin chi samphang khavai da, aja ithum ot sā kaji kho. Varena somiranu.